12/8/2023, 12ta hai tammani jorao Dolai hangkorni bisingo khopjak Salaima thanani bisingo kwlainai Modusora amchaini takhuk Sudonno Debbarmani nogo khoroksa haya khe ba khoroksani slai kwbang o amchaio kwbangma jora romwi guriui beraiwi haya khe ba dal bidal hamya activities bai kwrwngjak kisaswk siklarokni mangpili kasai phaio. Amtwi kheno takhuk Sudonno Debbarmani nogo o siklarokno horo habwi 4 lakh rangmari haya khe ba rangrokno twiwi bini nokni rangchak richak khogwi twlang khna hinwi sondeho khailaio bini nukhungni borokrok. Amtwi kheno Salaima thanao bo khlaijago kaisa silchamung borokni nok nukhungni bisingtwi. Phiyaba kwbangma jora lai thangbo Salaima thanani naimwthangrokni saktharmung kaham kwrwi haya khe ba kaham nukya wngma bai kwbangma jora lai thangbo sikok romwi maya wng tongmani. Phiyaba o amchaio kwbangma jora romwi kisaswk siklarok amtwi khe guriui beraiwi tonglaimani amtwi mangpili o amchaini lukurokni mokolo tongo. Amtwi kheno kisaswk siklarokni mangpili manlaiwi borok social media haya khe ba yak yak tikhlaiwi mangpili pillaimani. Amtwi khe sikok chini nogo habwi rang puisarokno twiwi dal bidal rangchak chini nokni khogwi twlangkha hinwi borok kwrwnglaimani borok bai borok, luku bai luku. Amtwi kheno tini cha sal Dolai hangkorni bisingo khopjak Ambasani hatibar. O hatibarono o siklarokno Ambasa hatibaro berai tongmani nuklaiwi Ambasa hatio berai tongnai dal bidal borokrok o mangpilino sinio tei borokno romlaio tei o khokjaknai nukhungni borokno koktun rohorkhe borok phaiwi bono rom phaio, oboni yagulo twlangjago Ambasani thanao. Twlangjakmani yagulo bono wngpre thani saimankha bini nok Malda kamio tei bo mungsaya bini slai teibo bokhorok mung gwnang sikok kwrwngjagwi tongo. O khokmungo haya khe ba o patimungo. Amtwi kheno Ambasa bwkhaste rogo bo kwbangma jora romwi sikok akarmani mangpili nukjagwi tongo. Mobile rokno twiwi guri khung rok dal bidal jorao dal bidal thaini simi khokjakmani mangpili kasaino tongo. Amtwi kheno tabuk o Modusora amchaio bo thangwi o sikok rok thangwi khokma bai tini amtwi khe romma bai belai kheno kaham ni bwthai manmung hinwi uansugwi tongna tabuk amchaini lukurok. August ni horo sikok hapkha, hingkhai thumui tongo ang. Dorja kaisa ayang twi benda simi rijak, o benda kisa kotrong kotrong wngwi tongo. Ayang twi phatar twi choti waphi bai daui khulokmani hinwi ang sai se maya. O bo khogwi khulogwi habwi se chwng sai mano obo phatar twi khulokmano hinwi. Hingkhai khulok twlangbai khena, khulok twlangbai khe anogo ani kukuini bwsarok bo thujak tongo. Ang khe to thujak saimaya. Hingkhe borok sutina hinwi sijak phuru hingkhe dogarok khulokjak, Godrej rok, box alna tei suitcase bo khulokjak. Hingkhe ano sosai sosai kha, "O yong, o yong, tamo dorjarok khulokjak, bag rok khitijak, Godrej rok khulokjak," hino. Ano jangri sosa sukha ang sisaya. Ulo khe ang sisani ano jangri sosai sisari achukba joto khulokjak. Eko ani o bag o joto tongo. ATM rok dajak. O bag bo phataro tongwi khitar khana doglamo khitar kwlangbai khe ATM rok, account rok saharo. Hingkhe o bisingo no Godrej chabi ang salo bazar thangmani. Gas sutoka, current recharge khaikha, hingkhe o haising chakaimani net, Salima bazar thangwi obo paitokha. Hingkhe o bag bisingo no Godrej chabi, ATM rok joto tongbai o bisingo. Hingkhe obono ang bo o dino khai tala ririya Godrej, obo agi bo amtwi khe tongo hingkhe suitcase o dai ririkha. Suitcase o daijak wngwi no bo sohoj khe mansina. Tamo tamo twlangkha? Twlangma hingkhe ani bwsani rangchakni chain, ani chain, yestam kongnwi, pas jora khunjuni, hingkhe bukungni kaisa, rang hingkhe 4 lakh. Ani bwsai hingkhe agi Khowai o posting, tei bo Khowai o no loan nao, 10 lakh loan namani, baki rang khai ukorok rikha, sat rok rikha, hingkhe bo transfer wngkha promotion wngwi Telamura o. Hingkhe nogo phaimiya, suti maya hinwi bo ano rang joto tisa riri bai baikha. O rang no ang kisa tongmani. O rang kisi toni rugo tiles rok tina hinwi rong rong tinani tei nok le parimani ribaina hinwi. Abo thana jano kha da? Thana o jano kha? Salema thana janogoi, Salema thana jano kha. Janogoi chwng iko Salema thana. Aswk care khaiya chwngno. Hingke chwngno nije laisuwi SP office o mobile o track o khaimani SP office o salai thangwi message rwikha. Hingke o mobile khe mankha. O rangchak rok rang rok maya kho. Sikok rok romjakha? Sikok hingke ang korte Ambasa no bui nugwi hinwi sao photo manoi. Korte Ambasa o gurok gurok phai thang paio ang nukya tini khe manjakha o sikok. Sobo rom? Je photo manjakmani, o rommani hingke iko bazar ni borok rombo. Bazar borok nugwi ano saharkha ta, hingke ang ani bai ni bwsla no tubuphaikha ta. Saichung rom manaya, hingke yang yang borok phone khaikha. Phaibaikha de ang saichung rom narwk manaya hinwi. Bui nugwi ano sakha ang bazar o bo kwbangma borok no photo rikha. Tuko o borok no nukha ano phone khaidi. Ano phone khaino auto driver, gari driver nini. Tuko tom tom driver dukan rogo joto jaga no ang photo ri kwlangkha o soknai rokni, mobile phalnai rokni. Acha, hingke tabuk boro tukha? Tabuk hingke Ambasa PS o twiphikha bono. Acha. O cherai no romwi tongmani para boro se sinida? Para boro? Bono to ang siniya, bono tabuk bui jotono sungkha bo Malda hin sao. Malda parani? Tabuk Ambasa PS ni hoite tamo saka? PS ni hoite to kunu saya koi ko. Ani bumung rok sungo, bini bumung rok sungo, para sungo, ano para sungo. Ang tam tamo khokjak, tam tamo kwmakha, abo simi sungo. Acha, todonto nai tongo, todonto khlai tongo. Todonto to siya khada khaino kha khaiya. O je tabuk romjaknai hinkhe dukan phunuk rikha, rangchak dukan. Orono rangchak phalpaio hinwi phunugwi phaikha.